Itu taruh di anu. Masih ada sedikit ayam di situ. Nggak boleh makan.